Kua tipu rā hei oranga mō te iwi Māori. Mā te Matua i te rangi hei ārahi te kohanga. Nō reira mauria mai ngā tamariki ki te kohanga reo. A, tēnā koutou e ngā hau e whā. E tautoko ana ahau i ngā mihi kua mihia ki a koutou, ngā kaiwhakahaere, ngā kaikōrero, otirā ngā kaimātaki i tēnei o ā tātou wererau. He uri tēnei nō Te Arawa whānui, nō Ngāti Raukawa ki te tonga, nō Kāi Tahu. Ko Arapera Royal Tangaere toku ingoa. He mātua, he kuia, he kuikui anō hoki au o te kōhanga reo. Nō ngā tūpuna te waiata o Haki nei. E karanga ana ki ngā pakeke o Ngāi Māori, haere mai ki te ako i te reo ki te taha o ā koutou tamariki. Kau e mātaku, kau e whakamā. Kia tāhuria ki te kaupapa o te wā. He aha i hari au i aku tamariki ki te kōhanga reo? He aha ngā wero mōku i taku ako i te reo? Pēhea toku tuitui i te ako, toku rāranga i te reo rangatira me ngā tikanga? Kei hea te taumata o te reo i waenganui i aku tamariki, aku mokopuna hoki? Kei hea taku taumata i roto i te mātauranga Māori? Anei taku pūrākau. I te wā i tīmata aku tamariki ki te kōhanga reo, he rangatahi noa iho ahau. Kāore au i mōhio ki te reo? Āe, i mātaku ahau ki te haere ki te kōhanga reo. Kāore au i mārama ki ngā kōrero o ngā kaiako. Engari, i whakarongo ahau ki ngā karanga o ngā kaumātua. Mauria mai ngā tamariki ki te kōhanga reo hei oranga mō te iwi Māori. Me mihi atu ahau ki taku kōhanga reo o Te Awhi Reinga, ki a Nanny Maraea Akuhata mō tona āwhina, ki a Kahurangi Iritana Tawhiwhirangi mō ōna wero. I haere tonu ahau ki te kōhanga reo ki te whakarongo ki te reo o ngā kaiako. Nāwai rā, ka tīmata taku reo ki te puāwai. I maumahara ahau i ngā wā i rere toku ngākau i te taha o aku tamāhine. Ka hoki mahara ki ngā wā i koa taku ngākau ki te kite i a aku tamariki i roto i te kōhanga reo, e ako ana i te reo, ngā waiata, ngā karanga, ngā tikanga, ngā mea katoa. I mīharo katoa ahau, nā te mea, ko aku pēpi aku kaiako. I ako ahau i te reo mā ngā waiata, mā ngā karakia. I ako ahau hoki ngā pou e whā o te korowai nō te kōhanga reo. Pou tuatahi, ko te reo Māori anake i roto i te kōhanga reo ia rā, ia rā. Pou tuarua, kei te whānau te tikanga ara ngā whakahaere, ngā whakanekeneke me ngā tikanga. Pou tuatoru, kia tika, kia pono. Pou tuawhā, te whaioranga o te mokopuna me te whānau. Kāore taku whakatipuranga i taea te ako i te reo Māori. Ko te wero nui mōku ko te tāhuri i aku whakaaro me te kī. Āe, he mana tō te reo Māori. Nā te mea i kaha aupehi ngā āhuatanga o te ao Pākehā ki runga i ahau. Kāore he hua tō te reo Māori i roto i tēnei ao hurihuri. Whai i te mātauranga Pākehā hei oranga mōu. Ko te kōhanga reo te wā i panoni i aku whakaaro. I hoki ahau ki te ao Māori, ki ngā tikanga tuku iho, manaakitanga, aroha, whanaungatanga. Nā te mea, ki te ngaro te reo rangatira, ka ngaro ngā tikanga. Ki te ngaro te reo, hei te wā kua wehe ngā kaumātua, mā wai e tū ki ngā paepae o te marae, mā wai te karanga? Ki te ngaro te reo, mā wai e tū ki ngā tangihana, ki ngā pōhiri, ki ngā kaupapa huhua o te ao Māori? Mā wai? Mā wai? Mā wai? Ka mate te reo Māori, ka mate te iwi Māori. Kia hoki atu tātou ki te waiata o Haki. Kua tipu rā hei oranga mō te iwi Māori. Hei ārahi te kōhanga. Anei te wero ki a tātou. Hoki atu ki tō reo rangatira. Hoki atu ki ngā tikanga tuku iho. Hoki atu ki tō ūkaipō, ki tō tūrangawaewae. Ki a koutou e ō tātou tūpuna, me mihi ka tika ki a koutou mō ngā karakia tāwhito, ngā mōteatea, ngā pūrākau, ngā whakapapa, ngā taonga tuku iho. Mā ēnei taonga e titia te mātauranga Māori ki te ngākau. Ki a koutou e ngā rangatira mō āpōpō, ngā manu pīrere, ngā raukura, ngā mokopuna. Kaua e wareware i ngā moemoeā, i ngā ōhaki a ō koutou kuia, a ō koutou koroua. Kia mau ki te reo rangatira, ki ngā tikanga tuku iho. Ki a koutou ngā mātua, Kawe mataku, kawe au whakamā, kia ngākau pono ki te mātauranga kaupapa Māori. Haere mai ki te kōhanga reo, ki te kura kaupapa Māori, ki te wharekura, ki te ako i te reo me ngā tikanga Māori i te taha o ō koutou tamariki. E ai ki a Tā Himi Henare, Kei a tātou anō te ara tika. E ai ki te Taraipiunara o Waitangi, ko te kōhanga reo te matua rautia. E ai ki a Papa, a Tā Timoti Karetu, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Āe. Tika ki te rāranga te reo Māori me ngā tikanga Māori, ka tuia te ako. Nei rā te tuapapa o te marau, ko Te Whāriki a Te Kōhanga Reo. Ka tuia ngā mana atua, ngā mana whenua, ngā mana tangata, Ngā mana reo, ngā mana aotūroa. Ki te wairua, ki te tinana, ki te whatumanawa, ki te hinengaro o te tamaiti. Kia mau ki ngā wero o te ao whānui. Kia whakamana i ngā reo me ngā tikanga. Kia whakamana i ngā mokopuna me te whānau. Kia whakamana i te kaupapa o te kōhanga reo. Mahia ēnei mahi, ā, ka ora te iwi Māori. Mahia ēnei mahi, ā, ka ora te iwi Māori. I tēnei wā tonu, e matatau ana aku tamariki tokowhā ki te reo. Mō aku mokopuna, ko te reo Māori te reo tuatahi, ā, te reo o te kāinga. I haere rātou ki te kōhanga reo, ki te kura kaupapa Māori, ki te wharekura. Ināianei, te wānanga. Ko Arapera Roa Tangaere toku ingoa. He uri tēnei nō Te Arawa, nō Ngāti Raukawa, nō Kāi Tahu. He mātua nō te kōhanga reo, te kura kaupapa Māori me te wharekura. Kei te kōrero ahau nā tōku aroha mō tēnei kaupapa. He kaupapa kaimahi o te kōhanga reo mō ake tonu atu. Kōkō ana mai taku manu tūī, te manu tūwhera e. Te kiri kōkī kōkā e. Kōkō, kōkō, tuku mana tuku ora tūī e. Tuku mana tuku ora tūī e. Tuku mana, tuku ora, tuku iho, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.